Aasaq manna kingumut ullortunersiornerit nalliuteqqipput. Pisarnerlu malillugu Qaqortup Kommuniata eqqumiitsuliortut assigiinngitsut nunatsinneersut avataaneersullu qaaqqusimavai, makkuusut Islandimiit nukappiaqqat arsartartut erinarsortartorlu nunaminnut tusaamasaalluartoq Bubbi Morthens, Aarhusimiit Aviaja aamma nipilersoqatai, Nuummiit qajartornermik pissartaq John Petersen allallu. Tasersuup Atuarfianiit første klassiaqqat isiginnaartitsisut, Qaqortumi erinarsoqatigiit marluk, ilinniarnertuunngorlaat kiisalu borgmesterip tullersortaata oqaasii. Taavalu pisimasut eqikkarnermut tamassi tikilluaritsi, aallaqqaasiutigalugu Aviaja nipilersoqataalu tusarnaariartigik. Inuiattut ullorsiornerput aallarnerlugu borgmesterip tullersortaa Isak Trolle ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Inuiattut ullorsiornerput aallarnerlugu maanga katersuuppugut peqatigiilluta ulloq pingaartoq aallarnerniarlugu. Erseqqissarniarlugu peqatigiinnerup qanoq pingaaruteqassusia inuiattut siumut ingerlalluassagutta. Pinngitsoorsinnaanngilarput taamatut ataatsimut imminut qanilluni ingerlaqatigiinneq. Taamatut inuiattut siumut ingerlalluassagutta. Aammalu pinngitsoorsinnaanngilarput ulluminngaanniit suli annertunerusumik imminut piumaffigineq aammalu imminut tatigineq. Taakkua pigilluarutsigit suliassat assigiinngitsorpassuit inuiattut ingerlaqatigiinnitsinni ingerlatassagut pitsaanerusumik ingerlassinnaavagut. Ilami inuiattut massakkut siuariartornitsinni amerlaqaat ilinniarluarsimasut aammalu ilinniakkaminni naammassinnittartut soorlu aamma ulluni makkunani taamatut soraarummeeruteqarlutik aamma naammassinnittut inuusuttorpassuit. Kiisalu aamma eqqarsaatigaagut eqqarsaatitsigut najorpagut kalaaleqatigut silarsuarmi allami najugaqalersimasut. Aammalu imarsiortut massakkut maani najuutinngitsut allallu ilinniagaqarnertut peqqutigalugu aamma najussinnaanngitsut maani sinerissamilu. Eqqarsaatitsigut najorlugit nalliuttorsioqatigivugut aamma taakku taamatulli aamma nalliuttorsiornerput eqqarsartimikkut najorluta immaqa ilaatigut kiserlioraluarlutik aamma nalliuttorsiormassuk. Tamassi maanga katersuussimasut kalaallit qallunaallu tikilluaqqusaavugut. eqqungaarpassi aammalu piffissaq iluatsillugu maani inuiaqatigiissutsitta piorsarneqarneranut suleqataasut maaniittut qutsavigissavagut, inuiaqatigiittut piorsarneqarnitsinni piumassuseqarlutik aamma suliartortarmata maanga. Taamatut annikitsumik oqarlunga nuannaarutigeqaara maanga inuit ullaannguunerani taama amerlatigisut katersuussinnaammata aammalu piffissaq iluatsillugu maanngaanniit Qaqortumi sinerissami nalliuttorsiortut tamaasa qamannga pisumik pilluaqquvugut nalliuttorsiorsuarnissaanillu kissaallugit. Tamassi pilluangaaritsi. Ullorsiorluarisilu. Nuummiit immikkut tikisinneqarsimavoq qajartornermi pissartaq John Petersen. Umiarsualivimmi kinngusaqattaarluni imaannaanngissutsit takutippaa inuppassuarnik alutorsarluaqisunik isiginnaartilerluni. Ilaatigullu ilagai Qaqortumiit Jens Peter Kielsen, Mads Ole Qujaukitsoq, Thorvald Nielsen, Johannes Joseniusilu. Kultureqarnermi atuartitaanermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata Benedikte Thorsteinsenip tikillooqussereerneratigut aallartiinnaqaat. Johnip kinngusaqattaarnerani makinngitsuussanasoralugu annaassiniaq atagu takusiuk. Maannakkullu takusiuk qanoq aliikkusersuillaqqittiginera. Jens Peter Kielsen, Johnny ikiorneqarluni makisinneqalerpoq. Taavalu maannakkut Johnny sikaatimik qinuvoq arlaannik siunertaqarunarluni. Ja, John Petersen, ajortortoqataalu Qaqortormiut tamaasa qutsavigaagut. Ullortunersiornerni oqaluffimmi timersortarfimmilu tusarnaartitsineqarpoq. Islandimi erinarsortartut akornanni tusaamasaanerpaaq Bubbi Morthens aallarniutigalugu atussavaa erinaq nunatsinnut tunniussaa takussimik atsersimasaa. Naggueqatigiinnermik pinngortitamillu ataqqinninnermik tunngaveqarpoq. Taavalu timersortarfimmi tusarnaartitsinermi atorpaa Bourgeois Town. Taavalu maannakkut Aviaja aamma nipilersoqatai appissapput, tamatumuuna Aviajap nammineq taalliani atussallugu, taannalugooq arnaata nutsersimavaa. Taavalu aliikkusersuilluartut ilagaat Tasersuup Atuarfianit første klassiaqqat isiginnaartitsissutigamikku Avataarsualiarneq. Naatsunnguamik takutilaarparput, ukiaruli KNR-ikkut isiginnaassiaq takutinneqarumaarpoq. Maannakkullu Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivisa atussavaat Cecilia Lundip taalliaralugulu erniaa Nipaassuseq. Maannakkut Qaqortumi erinarsoqatigiit Amandus Petrussenimit siulersorneqartut atussavaat Taaq issimik pissaatilik. Kujataata Ilinniarnertuunngorniarfianiit ukiuni pingasuni ilungersorlutik soraarummeersimasut ileqquusoq malillugu puilasoq kaavillugu tappattunnguupput. Immikkut qaaqqussat ilagaat nukappiaqqat qulit aqqarngullu missaanni ukiullit Qaqortup Islandimi illoqarfittut ikinngutaanit Akranetsimeersut kalaaliaqqanut unammiartortut. Marloriarlutik unamminerminni Islandimiuaqqat ajugaapput. Nalunanngitsumik ullortunersiornerit nalaanni tamarmik nuannersorpassuarnik puigunaatsorsipput. Tassami tikeraaqqat tamarmik angajoqqaarsiaqarlutik ilassinneqarluarsimammata. Unammineq siulleq tigulaariffigisimavarput. Qaqortormiunullu tamanut kissaatigoorusuppara tikeraatigisagut nuannersumik. Nuannersumik maaniissimanerminni eqqaamasaqaqqullugit pitsaasumik issarnersumik ilassassagaat. Islandip konsuliata Henrik Lundip illuata eqqaani Islandimiut inumiattut ullorsiorneranni, tassa juunip 17-ianni, illoqarfimmik erinarsuutaat naggataarutigissavat. Taamaalillutalu aallakaatitsiaq maanga naavarput, peqataasimasullu tamaasa qamannga pisumik qutsavigaagut.